Aṭas n tmucuha n iɣersiwen i d-yufraren di lexla. Kul yiwet deg-sent tewwi-d yid-s lemɛani. Mḥend Uccen, tudert-is truḥ akk d timucuha. Uccen icuba lexyal. Aglim yenṭeḍ ɣef yiɣes. Tawant deg wudem-is tettwakkes. I s-d-iggran ḥaca ijiqdan. Ṣṣbeḥ leɛca d arabaɛ di lexla. Ass kamel d ṣṣyada. Tikwal yufa, tikwal icerreg insa. Ḥedd ur t-ittweṣṣi, ḥedd ur ittnadi fell-as. Ikseb tilelli ɛzizet fell-as. Atan iwala qbala yiwen n uqjun iṭṭuccen innecraḥ, tawant tcebbeḥ-d udem-is. Iluɛa-t-id uqjun. Azul a Mḥend Uccen, amek i tettiliḍ? Aql-ak tettwaliḍ, aɛebbuḍ d ilem, allaɣ yettwaker-as. Ad k-steqsiɣ, ma ulac aɣilif, d acu i d sser n ccbaḥa-k? D ayen isehlen a Mḥend Uccen. Xḍu-k i ucali d umenṭer deg lexlawi. Ad tiliḍ d akli, u ad taɣeḍ awal n Sidi. Ad terwu tɛebbuḍt-ik, u ad iwexxer ccer fell-ak. Ad tɛasseḍ f at uxxam, ad tuɣaleḍ am uǧadarmi. D aya? D ayen isehlen. Ad d-rnuɣ yiwen usteqsi. D acu-tt takrabaṭ-nni i k-iɛellqen akken? Tayi mačči d takrabaṭ, d taqlaḍt. Taqlaḍt? Ṣafi tettwaqleḍ. Aḥlil, aḥlil. Ttwaqneɣ, meɛna ččiɣ swiɣ, ɛaceɣ di laman. Taqlaḍt d lmuḥal. Uccen ineggez, ikcem di lexla, yuɣal ansi d-yekka. Ɣur-s tilelli tif lwiz d lfeṭṭa.